Ding manutuk bunu ning konsensya, papasyag da ing lugud ning Dios king tau, at lugud tamu king metung at metung. Ing lugud a yan, lalu yang titingkad kule, busal ding kapagsubukan a daratang king bie tamu. Bistan man mikasala ya i Eva ampon Adan, at mipalwal la king paraiso, menatili ing lugud ning Dios king tau. Para sa pag-aalay ng dayami, tinatawagan po namin ang pamilya nina Carmelo and Alice Tolentino and family. Pamagdaun Are. Deting are sisimbulu de ing kaluka ning Ginu tamung Jesucristo. Mikatawan yang tau, at dinaun ne ing bie na king krus para kekatamu. Busal ning kaluka at kakulangan king bie, atin tamu ngan ayampang para king Ginu, at king metung at metung. Ya pagtala ring sarili tamu, panaun, talento at kagiwan king lalabangan ning Ginu. Tinatawagan po namin ang pamilya nina Lucy Granados and family, Agnes Lagmit and family. Pamagdaun Lampin. Marimla ya ing yatu nung alang lugud. Iting lampin, simbulu ne ning pali ning lugud ning Dios kekatamu, at ning lugud da ring pengari tamu. Mabibie tamu king lugud. Ngening Pasku, paramdam tamu ing lugud king metung at metung. Mipanatag tamu sana lub ngening Pasku, king kapaniwalan a makabalud tamu king lampin ning lugud ning Dios king balang aldo ning bie tamu. Para sa pag-aalay naman po namin ang pamilya nina Noel and Rita Lopez and family. Pamagdaun Parul. Iting parul simbulu ne ning batuin ning kapanayan. Manatili ya sanang makaslag ing kapanayan tamu ngening daratang a Pasku. Iting batuin ning pag-asa, idala na kata sana king dulang ning Ginu, nung nukarin na katamu panayan king banal a Eukaristia. Para sa mag-aalay ng kandila, tinatawagan po namin ang pamilya nina Bong and Tess Valencia and family. King binyag, tinggap taya ing sulu ning kasalpantayanan. Sindian tamu ing lugud king pamilya. Palablaban ing kasalpantayanan. At isalbag taya iting sala karing aliwa, kapamilatan ning mayap tamung ugali. Mayap a dapat, ampong mayap a pamibie-bie.